Well, I'm saying that. Tá se gal gereachta sí a bhí me gasarbag because bhí reachtas na gaiige siúla í dórs na 7 agus na 8 so bhenig an reachtas í dór na bhí me foiiste agus an sin na bhí me sean go leor me héin has me gal gereachta sí me héin deú na 8 bhí me dé go me bagna a hanna le reachtas so hain agus na crackar dáim. Bhí sé gcónaí níos fearr na Gaeltachtaí a tan tuigim gháil an éiteáin tá maith mar a dearad na héisina ligan seo tá hanrad an seo na léhéad seo de inad agus just atmosphere specialtan tá tú builú le seanchairde tá tú just a celarú cineal dúthas na ngéil agus spirid na ngéil. Bhfuil meid le daoine réir, bhfuil meid le daoine nniu, so bhí agus an sin hanig daoine nach raibh de súla, Johnny Wartin Larry, daoine mar sin agus Landa sin legacy, Ceoltarí Harry, Patsy, Paul, gang sin luc, so bhí daoine bhí meid de súla nar hanig fasta sin mar a bhí. Man bhfuil se bhí an aireachtas targaí go dtí aireachtas na tá sé dochreite tá crack fiantan agus níor éag cás leis seo na flaithas na ngéil tá sé a rós.